Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Промышленность хӑвачӗ 7% ӳснӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута яни экономикӑна тӗреклетет. Вӗрентекенсем ӑмӑртаҫҫӗ. Шупашкарта пӗлӳ паракансем ҫулталӑк вӗрентекенӗ пуласшӑн. Чӑваш шӑпчӑкӗсен ячӗсем паллӑ. Кӗмӗл сасӑ фестиваль ҫӗнтерӳҫи Шупашкартан. Паян правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне икӗ уйӑхри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Малалла тӗплӗнрех. Чӑн малтан промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенче производство индексӗ 108 процента ҫитнӗ. Чӑваш Енри хими комплексӗн кӑтартӑвӗсем самай лайӑхланнӑ. Ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ. Нумаях пулмасть Химпром тата Каскад предприятисем ӗҫ калӑпӑшне ӳстерчӗҫ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Электротехника тытӑмӗнче те тупӑшлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ҫитӗнӗвӗсем те кӑтартуллӑ. Строительство тытӑмӗнче те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Ларура бюджетӑн икӗ уйӑхри кӑтартӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑн хыснин тупӑш пайӗ 6 миллиард та 700 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 4 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашать. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енри хысна профицитпа пурнӑҫланнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Ыран пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 10 сехетре Чӑваш Енре сиренӑсем янраса каяҫҫӗ. Анчах та хыпӑнса ӳкме кирлӗ мар. Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗ инкек-синкек ҫинчен пӗлтерекен тытӑма тӗрӗслет. Унччен телекуравпа, радио хумӗсемпе ятарлӑ пӗлтерӳ парӗҫ. Илтнӗ хыпара кӳршӗ-арша пӗлтермелле. Ҫынсем пӗлмесӗр юласран урамра ятарлӑ машинсем кӑшкӑртса ҫӳрӗҫ. Телефон операторӗсем абонентсене асӑрхаттарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Пӗлтерӳ ҫырӑвӗсем кашнин патнех ҫитмелле. Ҫак ӗҫӗн тӗллевӗ ҫынсене кӗтмен ҫӗртен сиксе тухакан лару-тӑрура хӑйсене тытма вӗрентесси тата пӗлтерӳ тытӑмне тӗрӗслесси. Иртнӗ эрне пуҫламӑшӗнчен тӗп хулана кӗртес умӗн кашни йывӑр тиевлӗ автомашинӑна виҫев пункчӗсенче тӗрӗслеме пуҫларӗҫ. Пӗр эрнере 600-е яхӑн техникӑна тараса урлӑ кӑларнӑ. Ытлашши тиесе тултарнисене палӑртман. Йывӑр тиевлӗ автомашинӑсем асфальта ҫӗмӗрме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа Шупашкар хула администрацийӗнче ку ӗҫе ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса тумаллине палӑртрӗҫ. Паянхи ларура ытти ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен шкулта вӗренекенсен каникул пырать. Ҫак вӑхӑт ачасемшӗн усӑллӑ та интереслӗ пултӑр тесе вӗсем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Ун ҫинчен тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров каласа пачӗ. Шупашкарти 24-мӗш шкул ҫумӗнче лагерьсем йӗркеленӗ. Вӗсене пин ытла ача ҫӳреме кӑмӑл тунӑ. Кванториум технопаркра «Пуласлӑхри хула» смена йӗркеленӗ. «Чӗрӗ уроксем» проект та вӑй илсе пырать. Ачасем ҫавӑн пекех музейсемпе театрсене, бассейнсене тата спортзалсене ҫӳрӗҫ. Музыкӑпа ӳнер шкулӗсенче, культура центрӗсенче мастер-классем ирттерме палӑртса хунӑ. Кӑҫал шкултан вӗренсе тухакансен вара канса ларма вӑхӑт ҫук. Вӗсем тӑрӑшсах экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавна май аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑслӑлӑх класӗсем йӗркеленӗ. Малалла вӗренме кайма палӑртнӑ ҫуртсенче мӗнле экзаменсем памаллине ыйтса пӗлме, ҫав предметсене юлса вӗренме кунта ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Хула администрацийӗнче ҫак мероприятисене пӗтӗмӗшле 50 пине яхӑн ача хутшӑннӑ тесе палӑртрӗҫ. Шупашкар ертӳлӗхӗ сӳтсе явнӑ тата тепӗр ыйту. Пепке ҫуралнине ӗнентерекен хут тумалла-и, ача пахчине черете тӑмалла-и е паспортпа водитель правине тутарттармалла. Ҫак тата ытти пулӑшусене нумай функциллӗ центрта илме пулать. Ҫитес ҫулта центр хӑйӗн ӗҫне улшӑнусем кӗртет. Темиҫе ӗҫпе килтӗр пулсан ҫӗнӗ ҫултан кашни валли уйрӑм заявлени ҫырмалла пулмӗ. Пӗр заявлени ҫинче темиҫе пулӑшу кирлине палӑртмалла. Ҫапла вара ҫынсен патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвне паракан нумай функциллӗ центрсене темиҫе хутчен чупма тивмӗ. Пӗрре килсех пӗтӗм ӗҫсене туса кайма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев. Шкул ачисем ҫурхи канура. Тепӗр икӗ уйӑхран вара вӗсемшӗн вӗренӳ ҫулӗ те вӗҫленет. Ашшӗ-амӑшӗ халех шӑпӑрлансе ӑҫта канма ярас пирки шутлать. Кун пирки пуҫ ватмалла ан пултӑр тесе Чӑваш Енре ача-пӑча канӑвне йӗркелекенсен форумӗ иртрӗ. Унта ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ, вожатӑйсем, вӗрентекенсем тата влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. 100 000 ытла ача кӑҫал пур шайри лагерьте канма пултарӗ. Унта пуш уйӑхӗн вӗҫӗнченех ҫырӑнма пулать. Малтанах сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасене путевка параҫҫӗ. Республика хыснинчен кӑҫал ачасем валли кану вырӑнӗсем йӗркелеме 470 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку ӗҫре хӑрушсӑрлӑх енчен йӗркеллӗ тивӗҫтересси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Форума хутшӑнакансем Чӑваш Енри лагерьсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Максим Сергеев ҫуллахи канӑва Ҫӗрпӳ районӗнчи «Звездный» лагерьте ачасемпе ирттерме хӑнӑхнӑ. Иртнӗ ҫул тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн ӑна Тав хучӗпе чысларӗҫ. Кашни ҫул пирӗн пата килеҫҫӗ нумай ачасем пӗтӗм Чӑваш Республикинчен. Эпир вӗсем валли интереслӗ мероприятисем, вӑйӑсем ирттеретпӗр. Светлана Щербаковӑн икӗ ывӑл. Вӗсем кашни ҫулах лагерьсене канма каяҫҫӗ. Ачисем канса савӑнни ҫеҫ мар, вӑхӑта усӑллӑ ирттерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир кашни ҫул ачасене лагере яратпӑр канма. Пирӗн лагерьсем пурте лайӑх. Ман шутпа, лагерьте ачасем канаҫҫӗ, выляҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Лагерьсен кун йӗркине кӑҫал та тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшакан вӗренӳ программи кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонта ҫӗнӗ шкул хута каймалла. Пулас вӗренӳ ҫул куҫӗ вырӑнче ҫӗре чавса никӗс яма хатӗрленӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтермелли шкулӑн ертӳҫи кам пулассине палӑртма Шупашкар хула администрацийӗ конкурс ирттернӗ. Конкурса икӗ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗри Елизавета Долгова. Вӑл Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ 6-мӗш шкул директорӗн ҫумӗнче ӗҫлет. Тепри Инна Исаева, тӗп хулари 5-мӗш гимнази директорӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх Волжский 3 микрорайонти пулас шкулпа 5-мӗш гимназие пӗрлештермелле. Пӗтӗмӗшле пӗлӳпе пӗрлех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫуртӗнче ачасене техника тата медицина енӗпе ӑс парӗҫ. 5-мӗш гимназин Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ тӗп ҫуртӗнче вара гуманитари енӗпе тӗплӗнрех вӗрентӗҫ. Инна Исаева палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ шкула пур ачана та йышӑнӗҫ. Ҫӗнӗ шкул ертӳҫине суйлакан комиссие вӑл сӗннӗ аталану программи ытларах тивӗҫтернӗ. Малашне вӑл Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонти пулас шкулпа 5-мӗш гимнази директорӗ пулӗ. Паян республикӑри ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2018 пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн суйлав тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Шупашкар хулинче унта 17 вӗрентекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хальхи вӗрентекенсем мӗнле пулмаллине, ачасем уроксене тулли кӑмӑлпа ҫӳреччӗр тесен мӗн тумаллине вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ тӗп хулари 43-мӗш шкулта иртрӗ. Ырӑ кун пултӑр, ачасем. Ырӑ кун пултӑр. Вырнаҫса ларӑр. Вырнаҫса ларӑр. Александр Степанов вӗрентекенре 13 ҫул ӗҫлет. Чылай вӑхӑт ялта тӑрӑшнӑскер ҫулталӑк каялла Шупашкарти 40-мӗш вӑтам шкула килнӗ. Хула ачисене те хӑй пекех тӑван чӗлхене юратма вӗрентет. Чӑваш чӗлхи урокӗсене Александр Марсович вӑйӑ евӗр ирттерме тӑрӑшать. Ун пек ачасене чӗлхене вӗрентме ҫӑмӑл та интереслӗ тет. Конкурсра хутшӑнса вӑл кӗҫӗн классемпе урок ирттерчӗ. Шӑпӑрлансене илӗртме теттепе усӑ курать вӗрентекен. Ҫакӑ ачасемпе хӑвӑртрах пӗр чӗлхе тупма пулӑшать. Тӑван чӗлхене вӗрентекенсенчен ҫак конкурса эпӗ кӑна хутшӑнатӑп ӗнтӗ. Манӑн уроксенчи тӗп тӗллев ачасене чӑвашла калаҫма хӑнӑхтарасси. Ҫырасси, вуласси вӑл та аван, анчах та калаҫни уйрӑмах кирлӗ. Ҫак аслисемпе кӗҫӗннисен хушшинчи ҫыхӑну ан татӑлтӑр тесе чӗлхе кирлӗ. Вот ҫак чӗлхене эпӗ вӗрентетӗп те ӗнтӗ. Паян конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче вӗрентекенсем уҫӑ урок ирттерчӗҫ. 20 минут вӑхӑтӗнче вӗсен хӑйсен пултарулӑхне ачасемпе тӗрӗс калаҫма пӗлнине кӑтартса памалла, урок темине уҫӑмлатмалла пулчӗ. Вӗрентекенсем мӗнле ӗҫленине тата хӑйсене мӗнле тытнине тӳресем пӑхса хакларӗҫ. Чи пахи, ачасем учителе тимлӗ итлени, ӗҫре ҫӗнӗ меслетсем усӑ курни терӗҫ вӗсем. Ыран конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗнче учительсен ятарлӑ темӑпа 15 минут тухса калаҫмалла пулӗ. Итлеме пухӑннисен ыйтӑвӗсене хуравлама тивӗ. Кунта вӗрентекенсем тӗрӗс калаҫнине, шухӑшне уҫса пама пӗлнине тата паллӑ ҫынсем каланине вырӑнлӑ усӑ курма ӑста пулнине шута илӗҫ. Ыранах тӗп хула шайӗнчи пӗр ҫӗнтерӳҫе палӑртӗҫ. Вӑл вара Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята илессишӗн тупӑшӗ. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев. Республикӑри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗ иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче иртнӗ ларура чӑвашлӑхшӑн чунне пама хатӗр ҫыравҫӑсен чӗрине ыраттаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре йӗркеленнӗ ҫыравҫӑсен виҫӗ пӗрлешӗвне пӗр тӗве пӗтӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ вӗсем. Республикӑри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем тӑван чӗлхене упраса хӑварас тата ӑна аталантарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ҫулталӑкӗпех тӗрлӗ района тухса ҫӳреҫҫӗ, ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫыравҫӑсен виҫӗ пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Анчах та вӗсем пӗр-пӗринпе канашласа, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ тееймӗн. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ку енӗпе Тӑван Атӑл ятпа тухса тӑракан литературӑпа культура тата искусство журналӗнче тӑрӑшакансем уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Виҫӗ союз тетпӗр ҫыравҫӑсене. Ҫавах та эпӗ вӗсене хамӑр журнал тавра пӗрлештерме пултартӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен чӑннипех те пирӗн профессионал писательсен союзӗнче те ҫыраканнисем пур, лайӑх ҫыравҫӑсем, вӑйлӑ ҫыравҫӑсем. Юхма Мишши ертсе пыракан писательсен союзӗнче те пур ҫыракансем. Унсӑр пуҫне Хӗветӗр Агивер пӗрлӗхӗн Хурӑнташ ятлӑ вӑл. Унта та пирӗн паллӑ ҫыравҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ вӗт-ха. Агивер, Геннадий Челпир унта, Людмила Смолина. Эпир вӗсене нимле те хамӑртан тӗксе яма пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа малашне те Тӑван Атӑл вӑл пирӗн ҫыравҫӑсене пӗрлештерекен журналах пулса юлать тесе шутлатӑп. Юлашки ҫулсенче калем ӑстисен йышӗ ӳссе пырать пулин те журналсенче ҫӗнӗ хайлавсем пичетлекенсем нумайӑнах мар. Ҫамрӑксем, сӑмахран, патшалӑх енчен тивӗҫлӗ пулӑшу парасса кӗтеҫҫӗ. Гонорарсем ытларах тӳлесен ҫыракансем тупӑнӗҫ-ха, тет Борис Чиндыков ҫыравҫӑ. Сатира тӑвас пулсассӑн пӗтӗм республика тӑрӑх ҫӳремелле, республика тулашӗнчи чӑвашсем патне ҫитмелле. Унта таҫта пӗр материал хатӗрлеме, ун пек сатирӑллӑ тӗпчевлӗ япала тума пӗр журналистӑн сахалтан та пӗр икӗ эрне ӗҫлес пулать. Вӑл пӗр ҫын ӑҫта тухса ҫӳресе пулать, унта сахалтан та тӑват-пилӗк ҫын ӗҫлесе, унта художникӗсемпе ӗҫлеме, гонорар тӳлемесессӗн кам ӗҫлет? Ҫыравҫӑсен чӗрине ыраттаракан ыйтусем сахал мар паян. Лик тата Капкӑн журналсем хупӑнни ҫыравҫӑсене ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те канӑҫ памасть. Паянхи кун Капкӑн журнал юлашки вот эпӗ 14-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫларӑм министерствӑра. Пирӗн ун тухать, ҫавӑнпа та ӑна пӗрмай пӑхатӑмӑрччӗ. Вуласа пӑхса пыратпӑр. Юлашки вӑхӑтра куҫса карӗ пӗтӗмпех интернетра леҫӗ анекдотсем куҫараҫ чӑвашла. Пулать капкӑн. Тӗрлӗ пӗчӗк очерксем унта тухаҫҫӗ. Но фактически хӑй капкӑн мӗн валли пулнӑ вӑл малтанах? Халӑх ҫырӑнмасть, илмест. Мӗншӗн? Пӗлмест мӗншӗн. Ӑна эсир манӑн так енчен те кӗнеке вуланмасть пулсассӑн, мӗншӗн вӑл вуланмасть? Хурав ман ҫук. Сирӗн паллах хӑрӑн кашнин хӑйӗн пур. Ҫавӑнпа та пӗр ҫул, 14-мӗш, 15-мӗш, 16-мӗш ҫул, вара 17-мӗш ҫул, иккӗмӗш ҫулталӑк пай валли редакци, эпир мар, Хыпар редакцийӗ йышӑнчӗ. Кӑштах чарар тесе тӑвансем чӑнах та ҫулталӑка питӗ пысӑкланса пыраҫҫӗ. Чарчӗҫ. Вот паянхи вӑл тухмасть. Халӑх тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем, журналсемпе хаҫатсем кӗтет. Ҫыравҫӑсем малтанхи пекех хастар, анчах паян хайлавсене вулакан патне ҫитерме ҫӑмӑл мар. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов паянхи мӗнпур майсемпе усӑ курмаллине каларӗ. Чӑваш телекуравӗпе пӗрле ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме, вӑхӑт хистевне кура ҫӗнӗлле ӗҫлеме сӗнчӗ ҫыравҫӑсене. Хӑйсен пултарулӑхӗнче самана улшӑнӑвне, ҫивӗч ыйтӑва сӑнлама пӗлсен ҫеҫ вулакана илӗртме май пуррине пурин те ӑнланмалла. Тӑван Атӑл, Лик тата Капкӑн журналсене вара республикӑн культура министерстви хӑй хӳттине илсен чылай ыйтӑва татса пама май пур терӗ. Культура министрӗ Константин Яковлев ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухма шантарчӗ, тутарсенчен тӗслӗх илме сӗнчӗ. Чӑваш чӗлхи тетпӗр, упрамалла тетпӗр. Вот тутарсем мӗнле вӗсен йӑли? Тутарстанра, вот эп миҫе ҫул ӗҫлесе пурӑнса та пӗлеп ҫав сӑлтавсене. Чӑваш шкулӗсене хупма тӑрӑшмасть. Мӗншӗн? Вӗсем калаҫҫӗ, чӑваш шкулсене хупсан тутар шкулне хупма вӑхӑт ҫитет. Мӗнле ӑславсем? Пӑхӑр-ха. Вӗсем чӑваш чӗлхишӗн мар, чӑваш халӑхӗшӗн мар вӗсем. Вӗсем хӑйсен тӗп халӑхшӑн, чӗп чӗлхишӗн. Ҫавӑнпах ҫурмине ҫатмана ҫу ҫуланӑ пек, чӑваша илӗртсе лайӑх пулӑшнӑ пек, хӑйсен тымарне хытса хытарса хӑварчӗҫ. Лик журналта, Капкӑн та, ман шутпа, культура министерствинче малашне тухма тытӑнаҫҫӗ вӑл ертсе пынипе. Ман шутпа, укҫа-тенкӗ. эпир, пирӗн ӗҫ малашне тата ӑнӑҫлӑрах пулса пырасса. Чӑваш Енри калем ӑстисем хальхи проза, поэзи, публицистика, ача-пӑча литератури еплерех аталанни пирки те калаҫрӗҫ. Вулакансемпе ытларах тӗл пулмаллине палӑртрӗҫ тӗлпулура. Аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне тухса ҫӳремелли ҫинчен те манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Кӗмӗл сасӑ фестиваль Шупашкарти культура институтӗнче чӑвашла юрлакан шӑпчӑксене 19-мӗш хут пуҫтарчӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан 26 харкам юрӑҫпа виҫӗ ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсенчен кӗмӗл сасӑ ята кам тивӗҫме пултарассине ҫичӗ тӳре пахаланӑ. Культурӑпа искусство ӑсчахӗсем, артистсем, Чӑваш наци конгресӗпе наци радиовӗн ертӳҫисем. Вӗсем хакланӑ тӑрӑх пуринчен нумай сас пухаканни кам пулнине сире халех пӗлтерӗпӗр. Атӑлти хӑва пек йӑрӑс пӳллӗ, шурҫунатлӑ акӑш уттиллӗ нар юхтаракан пикесенчен хӑшне суйламаллине ахаль куракан чухласа илме хӑтланнӑ вӑхӑтра тӳресен пуҫа ватса тишкерме тивет. Кӗреш юман пек патвар та ҫирӗп пулнине те шута илмеҫҫӗ кунта. Чи-чи пулма, чи-чи кӑсӑя пек шиплетнипех пулма ҫук. Шупашкар, Эрӗнпур, Питӗр, Самар, Хусан хулисенчен, Тутарстан, Пушкӑрт, Тӗмен, Пенза, Мурманск, Иркутск тӑрӑхӗсенчен ҫухрӑмсене кӗскетсе килнӗ яш-кӗрӗмрен чӑнласах кӗмӗл сассине суйласа илес тесе пысӑк сцена ӑстисем пахаланӑ малтанах. Хӑлхана ачашламалла юрлакансем кӑна уяв кӗрекине лекеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе 19 ҫул каялла вӑй илнӗ уявӑн тепӗр тӗллев те пур. Пӗр тымартан хунавланса тӗрлӗ тӑрӑхра тӗпленнӗ чӑвашсене ҫыхӑну ҫухатасран асӑрхаттарасси. Тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсем килнӗ. Ҫав питӗ паха. Мӗн тумалла? Ҫакна тытса тӑмалла. Чӑвашлӑха упрама пулӑшать вӑл. Ҫак кӗмӗл сасӑ юрӑҫӑсемпе ытти регионсене тухса ҫӳресе ҫынсене савӑнтармалла тесе шутлатӑп. Кӗмӗл саслӑ шӑпчӑк пулас тӗллевлисем сассисене нумай ҫул юрӑҫсен лаҫҫинче туптаҫҫӗ. Унсӑрӑн ҫак фестиваль алли витӗр тухасси пирки ӗмӗтленме те кирлӗ мар. Хывӑх вӗҫтерекенсем эстрада сцени ҫинче ахаль те нумай. Пахалӑхлӑ ҫимӗҫе ҫаврӑнма пултаракан чечексене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнме майсем тумалла. Юрӑҫсем хӑйсен пултарулӑхне ӳстерсе пыни. Вот. Эп малтан шутланӑччӗ, что чӑнах та самай хаяллӑ шайра пулать пуль тесе. Вот. Кам ҫак вокал мастерствине тӗнче ҫавна пӗлменрен стена ҫине тухма пултарать тесе, пӗлмесӗр тухма пултарать тесе. Вот. А кунта ҫук. Кунта нумайӑшӗ чӑнах та ҫӳллӗ шайра, ҫӳллӗ шайри юрӑҫсем. Чӑваш эстрада юррисен пулчӗҫ. А гран-припе пӗрремӗш вырӑн вӗсем тӗрӗс, вӗсем хӑйсен сассине тартас тесе тухрӗҫ. Вӗсене эстрада-и, эстрада мар-и, ним те пӑшӑрхантарман. Вӗсен хӑйсен шкулӗ пур, хӑйсен стилӗ пур. Кӑҫалхи ӑмӑртура виҫҫӗмӗш вырӑна виҫҫӗн пайларӗҫ. Самар тӑрӑхӗнчи Ольга Сурикова, Муркаш районӗнчи Евгений Тимофеев тата Элӗк районӗнчи Людмила Засыпкина. Иккӗмӗш вырӑнта Питӗр пики Наталья Васильева, пӗрремӗш вырӑнта Тутарстан хӗрӗ Вера Кожеманова. Тӳресен шучӗпе чи нумай сасӑ пухаканни вара Шупашкарти Екатерина Мурайкина пулчӗ. Чи пысӑк парнене тивӗҫнӗ кӗмӗл саслӑ пике Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ пухать. Ӑсталӑхне аталантарма ӑна 20 пин тенкӗлӗх микрофон парнелерӗҫ. Тӑвӑрланма пӗлмен пысӑк сцена уншӑн уҫӑ, ытти вара хӑй аллинче. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Пурте ташлар! Сывлӑхпа спорт кунӗнче Шупашкарта пӗрремӗш хут чирлидер спорчӗн фестивалӗ иртрӗ. Ӑмӑртура Чӑваш Енре тата Тутарстанра ташӑ ӑсталӑхне туптакан пин ача хутшӑнчӗ. спортне кӗскетсе чир теме хӑнӑхнӑ. Вӑл пирӗн ҫӗршывра нумай пулмасть аталанма пуҫланӑ. Унта акробатика тата гимнастика хусканӑвӗсенчен тӑракан ташӑсем кӗреҫҫӗ. Кун пек ташӑсене ушкӑнпа икшерӗн е пӗччен тухса ташлаҫҫӗ. Чылайӑшӗ спорт ташшисене 3-4 ҫултах килет. Ачасем пӗтӗмпе 10 тӗрлӗ тӗсре хӑй пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Чир спортӗнче Элӗк, Канаш тата Шупашкар ушкӑнӗсем мала тухрӗҫ. Хусантан килнӗ ачасем вара тӗрлӗ ҫӗршывсен ташшисенче чыстисем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем малалла Чулхулара ирттерме палӑртнӑ Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олеся Русакова, Александр Петров. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Мальвина Петрова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.